Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok futsal ingin melakukan tes dan pengukuran untuk daya tahan, yaitu menggunakan tes grip test. Lanjut ke videonya. The multi-stage fitness test will start in 5 seconds. Ready? Start level 1, 1. Level 1, 2. Level 1, 3. Level 1, 4. Level 1, 5. Level 1, 6. Level 1, 7. Start level 2, 1. Level 2, 2. Level 2, 3. Level 2, 4. Level 2, 5. Level 2, 6. Level 2, 7. Level 2, 8. Start level 3, 1. Level 3, 2. Level 3, 3. Level 3, 4. Level 3, 5. Level 3, 6. Level 3, 7. Level 3, 8. Start level 4, 1. Level 4, 2. Level 4, 3. Level 4, 4. Level 4, 5. Sarana dan prasarana yang dibutuhkan tes grip test, yaitu yang pertama ada sound, lapangan, meteran, fluid, kertas, sama musik. Oke, nah tadi sudah disebutkan untuk sarana dan prasarananya. Sekarang saya akan menjelaskan tentang penggunaannya. Jadi yang pertama itu adalah musik atau soundnya. Nah, musik atau sound itu berguna untuk dimana timing waktunya. Jadi kapan kita akan berlari itu akan mengikuti irama musiknya. Nah, untuk fluid itu sebagai alat untuk penanda bahwa kita harus berlari sebanyak berapa kali agar kita tahu ini dapat di level berapa dan di level berapa.
Nah, untuk lapangan itu kita berguna untuk melakukan latihan speed testnya. Jadi nggak boleh di sembarangan tempat, jadi harus menyediakan lapangan. Terus ada kertas speed test itu untuk mengukur anak ini misalnya berapa kali dalam speed testnya. Misal cuma dapat di level 1, ini ditulis di kertasnya. Misal dapat di level 2, ini ditulis di kertasnya itu. Terus ada meteran. Nah, meteran ini berguna untuk mengukur sejauh mana anak itu berlari. Misal dari titik ini ke titik sana, nah itu berapa meter. Speed testnya nanti ketahuan dari menggunakan meteran tersebut. Tujuan mengukur kapasitas jantung dan paru-paru dalam menggunakan oksigen. Prosedur peserta boleh lagi menempuh jarak 20 meter bolak-balik kecepatan sehari diatur oleh fluid. Progresivitas waktu antara bunyi fluid semakin pendek hingga peserta berlari menempuh jarak 20 meter bolak-balik. Kecepatan lari diatur oleh bunyi fluid. Dan selanjutnya progresivitas waktu antara bunyi beat semakin pendek sehingga peserta harus berlari lebih cepat seiring waktu. Lanjut, ini ada aturan peserta harus mencapai ujung lintasan tepat sebelum atau bersama dengan bunyi beat. Jika gagal mencapai ujung 2 kali berturut-turut, tes dihentikan. Terus selanjutnya itu ada skor, dicatat berdasarkan level dan satelit atau putaran terakhir yang berhasil diselesaikan. Oke, di sini speed test sendiri adalah salah satu tes kebugaran yang digunakan untuk mengukur daya tahan dan mengukur kapasitas maksimal oksigen seseorang. Tes ini merupakan lari bolak-balik sejauh 20 meter secara bertahap mengikuti irama beat yang semakin cepat, semakin levelnya tinggi maka larinya harus semakin cepat. Sekian dari kelompok besar Ortuga Badak.